mangkok kamanya salah kita dia disangko bingung lah carai mangkok kamanya salah kita dia disangko bingung. Biar bamban badarai dulu untung babuku to ijonyo. Biar bamban badarai dulu untung babuku to ijonyo. Biarlah badan bacare dulu untung batamu to isuanyo. Biar badan bacare dulu untung batamu to isuanyo. Badarai padan ta sanda di ujungnya. Dan salam bamban badarai pandan ta sanda di ujungnya.